Neubalah video nyoe ureuëng dalam grup M1976. Jadi meunyoe Aceh merdeka, Aceh merdeka, silakan lôn dukong. Tapi meunyoe Aceh merdeka nak hina ulama, ya apa leumo ju keudeh. Hana meurumpok dukong ureuëng droe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem seupôt uroe mantong keu rakan-rakan lôn. Nyoe video nyang keudua. Rakan-rakan meutuwah, neunonton, neudeungoe, neusimak, peugét. Bék salah peumahaman lôn peugét video nyoe. Lôn mantong bak posisi sot nakeuh di gampông di Nisam. Nyoe sengaja lôn jak duek keunoe bak meukleh, bak binéh krueng, lôn peugét video untuk lôn bantah komentar-komentar ureuëng droeneuh, para pendukung Abu Syik. Lôn bantah ngon tulisan mungken han ék, karena habéh watée meujeuem-jeuem bak tamat HP tabalah komentar ureuëng droeneuh. Teuma meunyoe ngon video jeuet nonton sama-sama. Nyang phon that, poin nyang pertama. Lôn keuneuk tanyong bak ureuëng droeneuh mandum nyang na dalam grup AM1976. Keu ureuëng nyang pro keu Abu Syik, kon mandum ureuëng lakée meu'ah, lôn ulangi, lôn keuneuk tanyong keu ureuëng nyang pro keu Abu Syik nyang na dalam grup AM1976. Padum dibayeue ureuëng droeneuh per buleuen ongkoh bela Abu Syik, sigoe dihina ulama padum dibayeue. Dan padum ditransfer keu ureuëng droeneuh, peue ditransfer pulsa ongkoh bela, peue ikhlas neubela Abu Syik supaya na beutôi-beutôi teuhina ulama bak saboh Aceh deungon dukungan ureuëng droeneuh. Nyoe nyang peureulée neubi jawaban melalui komentar ataupun neupeugét video. Nyan bak rakan-rakan lôn, kalau rakan-rakan nyang di Malaya na padub-padub droe dari gampông geupeusijuek gét-gét geujak meurantau. Trok keunan geujak dukong Abu Syik ureuëng gasien alias Musliadi bin N Jalil, pancuri asal Meulasah, Sukajaya, Laweueng. Jinoe siat meutumpok suaka refugi di Kanada. Dengan berkat keuramat, perjuangan Aceh Merdeka jih meurumpok suaka politik refugi, perlindungan pengungsi, tinggai di Kanada. Watée uroe kegiatan jih duek lam kama peugét video hina ulama, hina ulama. Hana cit ulama nyang berbau Islam, ureuëng nyang pro keu agama dihina mandum-mandum. Meunan cit ureuëng perjuangan, ureuëng-ureuëng tuha hana yum bak jih meusidroe. Nyan sedangkan jih lahé thon 1987. Padub thon umu masa tanyoe muprang. Ha, masa gerakan Aceh Merdeka gerak 18, lôn peugah awai that hana roh lôn. Ha, watée gerak 2008 lôn ka roh. Padub thon umu jih. Jadi watée jipeugah haba jihina ulama, hana yum meubeuôk keu ureuëng laén. Bak jih, jih nyang na beutôi. Nyoe lôn neujaweueb ureuëng droeneuh nyang na dalam grup AM1976. Padum dibayeue ureuëng droeneuh untuk mendukung Abu Syik, supaya nak ramé pendukung, nak meutamah seumangat jih untuk jihina ulama. Lôn teutap bak pendirian droe. Lôn pro keu Islam, bela Islam, bela ulama, bela agama. Lôn hana galak keu Abu Syik nyan. Nyan apa-apa nyang teujadi. Nyoe woe jih keunoe u Aceh, mungken awai lôn jak seutôt jih. Nyoe woe u Aceh. Lôn teupeu info, lôn bak medsos teupeu meurangkapat jih woe u Aceh. Ha, lôn beuranikan diri. Adak talo pih adak awai rubah lôn, lôn meurumpok ngon jih. Nyan, bak lôn jak keunoe u Kanada. Ha, hana watée dah hana péng lôn jak. Jiôh that Kanada nyan bagi lôn. Jiho u beunua Amerika jiho. Nyan bak rakan-rakan, nyoe video nyoe khusus keu ureuëng droeneuh. Hana lôn kirém keu ureuëng laén, hana lôn edar keu ureuëng laén video nyoe. Terima kasih nyang ka neutem nonton. Neubalah video nyoe ureuëng dalam grup M1976. Jadi meunyoe Aceh merdeka, Aceh merdeka, silakan lôn dukong. Tapi meunyoe Aceh merdeka nak hina ulama, ni apa leumo ju.